Prezidente Autoridade RAEOA husu deskulpa ba manán-na'in Rodu Reis Oekusi, tanba pagamentu tarde. Tuir informasaun ne'ebé virál iha média sosiál katak Prezidente Autoridade RAEOA seidauk halo pagamentu ba manán-na'in ho osan valór 28.000, ne'ebé antes ne'e tuir ona eventu Rodu Reis iha Oekusi. Tanba ne'e Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato hateten, problema ne'e rezolvidu ona, maibé Rogério husu deskulpa ba manán-na'in sira tanba pagamentu tarde. Rezolve ona problema Rodu Reis nian. Selu hotu ona. I kuda halai taru nian, semana oin. La iha problema. Buat ne'e sai virál uitoan, tanba mosu fotografia señór Prezidente Repúblika nian, señór Primeiru-Ministru nian, ha'u-nian rasik iha banner sira-ne'e. Portantu, ha'u aproveita para aprezenta pedidu deskulpas ida ba sira. La'ós ibun de'it, maibé ha'u kuandu fila agora iha segunda-feira ba iha Oekusi, ha'u sei halo pedidu deskulpas ida formál, husi karta. Husu deskulpa tanba saida mak ami selu tarde. Prontu, buat sira-ne'e hatudu saida mai ita. Katak iha eventus futurus, ita atu organiza buat ida, ita tenke organiza hodi di'ak. Osan ita tenke prevee kedan, foti kedan para ema manán, nia simu kedan nia. Portantu, ne'e não significa que ita atu para ona halo kooperasaun iha aspetu hotu-hotu iha ho NTT. Selu tarde ne'e problema internu husi RAEOA nian, maibé importante mak ne'e, ha'u selu ona ba sira, ha'u husu ba sira husi Indonézia atu mai, para ema ida-idak simu tuir nia naran. Labele ha'u fó tutan fali, depois nia toba nia la fó karik ba ema ne'e nusá. Ne'ebé timoroan sira, maibé timoroan barak mós manán. Entaun sira-ne'e ba tenke ba Oekusi. Tenke ba Oekusi para selu ba sira, sira asina katak sira simu tiha ona. Ita fó tutan, depois osan ne'e lakon tiha dalan, entaun prezidente autoridade maka dehan sala nafatin. Eventu Rodu Reis realiza iha fulan Dezembru tinan 2024 iha RAEOA. Ekipa kobertura, GMN.